Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala engkae hadir, mancajiwi amemengennai tau linoe. Tungke-tungke sewa-sewa engkae passengerenna tuli malewa yapparingerrangeng. Peristiwa Isra Mirajna Nabitta, 1400 taung lebbi pura kajajianna. Lettu iye wennie tuli engka lemopi yapparingerrangeng, nasaba magai liwe' tanre nasengerenna iyaro napoleangnge Nabitta pole mammiraja. Peristiwa Isra Mirajna Nabittae de' naterjadi kebetulan, de'. Nattungka memang Puang Allah Ta'ala. Anu pura naprogram Puang Allah Ta'ala. Menurut gurutta Ibnu Hisham, iye kajajiangngewe 10 taung lebbi purana yakka Nabitta mancaji nabi, nakajajiang iye peristiwae. Iye wettuero, takkajenna-jenna'i Nabitta reke-rekengngi assele'na sibawa ettana maddakwa, de'pa nasipato assele'e sibaresoe. Apa 10-ni taung maddakwa, na de'pa nagenne 100 tau tama selleng. Iyaro danna tamai selleng, iya tomi cundekkewe. Pada-pada manengngimi wawanna Nabi Nuh. Makkedai wawanna Nabi Nuh, "Ma naraka taba'aka illal ladzina hum aradhiluna badiyar ra'yi." Samanna ji wita Nuhung, iyemi tau matepperio maccinrolai riko, tau de'e manengmi gaga pangka'na, de' gaga agaganna, cundekkewe manemmi. Makkotoni maccinrolai ko Nabitta he. De'pa nagenne 100 taung, na iya manettomi accundekkewe. Bilal, ata ribalu, Ammar, mate ambo, mate indo, anak biu-biu. Iye gangkaniro takkanya nareke-rekengi poleanna sibawa resona, de' iye nasipato. Makkeda wette Nabitta ro, iya gaje ro mapejeng, pakkampongnge ga matojo. Ternyata Puang Allah Ta'ala sendiri mengakui makkeda iyaro saba' na de'pa namega tau maccinrolokko Nabitta, apa Nabitta wettuero de'pa napol batena maddakwah. Magi na de' napol, apa engka mopa tau nasanreki dua. Amurena itella Abu Thalib, sibawa bainena itella Siti Khadijah. Iyaro dua tau nasanreki he. Gangkanna depa nipasiruntukeng minasanna, pa mage depa na 100% tenagana untuk maddakwah, pa engka mupa tau narennuang. Iyanaro saba' ro. Nattungke Puang Allah Ta'ala legga iye tauwe duae he. Abu Thalib, amurena Nabitta, mappammula 8 taung napiarai Nabitta. Lettu battoa, napaggurui makkampi bembe, napaggurui dangkang, napabbenei, yakkai mancaji nabi, newai. Addawa mokku nure, maka kanja iya agamae mubawae. Makkeda Nabitta, "Tamani jolo pale selleng idi amure." Nakkeda, "De, aja nautama iya, Nak, yang penting lao upojiwi. Yang penting wewaiko." Jaji togangngi de natama selleng Abu Thalib, namate, tapi newai agamae, nabantu Nabitta. Wettunna engka mopa Abu Thalib, depa nasewena-wena Arab Quraisy untuk panrasa-rasai Nabitta. Iyanaro ampai nasanreri, nattuangeng. Na iya to pale Puang Allah Ta'ala, macai ladde ko engka yattuangeng salenna alena he. Iyanaro naleggai, napamatei Abu Thalib. Dena metta purana, mate toi, napamate toi bainena. Siti Khadijah. Iyaro Siti Khadijah, wettunna depa nasiala Nabitta, liwe eganna agaganna. Iyako ipasipulungngi agagae tana Mekkah, ipasibandingngi sibawa agaganna Siti Khadijah, mabela mupi eganna agaganna Siti Khadijah, naiya maneng sininna waramparangnge ko tana Mekkah. Cappui agagae, waramparangnge napake Nabitta maddakwah. Iya tona tuli nattuangero. Engka penyandang dana, engka sumberna dana. Nah, jaji dua nasanreki, nattungke Puang Allah Ta'ala legga dua iye. Akkattana Puang Allah Ta'ala bara mappassewwai Nabitta Nabi Muhammad lokko Puang Allah Ta'ala. Nah, gangkanna matena iya amurena sibawa bainena liwe nennenna. Gangkanna dikenal tahun itu sebagai Amul Husni, tahun kesedihan, taung sirikkaninnawa, taung sarakininnawa, masarana nyawai Nabitta wettuero, pa matei sanrekenna. Abengnga mate iye dua tae nasanreki Nabittae, we, engka mupa mompo ilaleng atinna makkada ai, dena gaga rapa yonroi maddawa ko tana Mekkah, engka amureku monro Taif, Bani Thaqif asenna. Tellui massumpung lolo koro, penguasa maneng. Maka maneng ko degaga sala siddinna koro wedding mewaika. Iyanaro nasalai tana Mekkah, nalao lao lautangngi 93 kilo lautanna sebelah selatan kota Mekkah, dataran tinggi, yaseng Taif. Iya ko koki Mekkah lokkoro situka-tuka, tettuppuki menre. Iyanaro nakkada engka sumpung loloku amureku koro tellu massumpung lolo, maka manakko deni waika. Gangkanna wettunna lettu ko Taif, newai siruntu amurena makkada engka kajje tama kampottae meloka maddakwah. Makkeda murena, aga mumelo muaddakwang? Nakkeda pura kaji ilanti. Ilanti maga? Nakkeda ilanti ka mancaji nabi. Niga lanti ko? Nakkeda Puang Allah Ta'ala lanti ka mancaji nabi. Makkedai amurena okkoro Bani Tsaqif. Nakkeda de toga nasala lanti Puang Allah Ta'ala. Manengka bangsamu tu nalanti tau peddie, degae temmaka-maka he, magi natanaiya nalanti, coba dengka nalanti. Saleko kampongnge. Losi okkoro amurena siddie. Ai, siddi baca na dua. Sala lanti Puang Allah Ta'ala ko iko nalanti. Salai ko kampongnge. Losi okkorena murena yang ketiga, ai padamui. Iya laloro paccappureng yang ketiga, nassuro rempe siseng nakkada aja mulappessangi Muhammad mabbenni ko kampongnge wennie. Gangkanna napparentang ko pemudae, katiasa pemuda brutal, tenrinyunyureng lolona, deni jelloka sunna langi, laisurona morrimpai nabitta, pajjaguru na pattokka napake, engka tona maddempe. Gangkanna engka batu kennai uttuna nabitta wettuero, wettunna lellu batu pole Taif. Iya mana napaja anak muda lellu batui nabitta, lettu'ni perbatasangnge. Ha, okkoniro monro nabitta leppang maddareke, nasappuru-sappuru ilona pa maddara uttuna nataro paddempe. Okkoniro maddareke, aga dareke nabitta, e Puang, engka mupa galaleng turung apatiroangnge ko kampungko napakkoi nabinna e. Engka mupa galaleng turung apatiroangnge ko kampongnge. Narekko napakkoi nabinna tauwe. Darekena nabitta, nonnoi malaikat Jibril. Makkedai Puang Allah Ta'ala, engkaro atakku Muhammad lo muewai. Jadi nonnoi malaikat Jibril, e Muhammad, nasuroka Puang Allah Ta'ala mewaiko aga musuroangnga. Aga wedding musuroangnga makkokkoe. Makkedai nabitta, de toje gaga seddi wapparelluang. Nakkedai, engka tuttumu maddara e. Pakeammu macarepa manengngi. Dega mumelo suroka makka iyaro bulue lautanna Taif. Lau pateppai iyaro tau pura rempeki ko namate maneng. Makkedai nabitta, de natu gagai dakwai ko mate manengngi. Tero lappana atinna nabitta. Iya cobai maidi makkoro yassirempeki tappangka malaikat Jibril, magi ko lo buaku bawani rakecca, amba bawanni. Tapi nabitta lapparati nakadena tu gaga lai dakwai narekko mate manengngi. Aja, aja. Bali mana millo doangengngi sarekkoammengngi nakennai hidayah. Iyami ampai napakkuaka ro, Pak, de nisseng rupaka. De nisseng makkada iya nabinna Puang Allah Ta'ala. Bali mana millo doang. Iya pale ko tania alena nakenna hidayah, anakna pa. Iya ko tania anakna, appona pa. Millo doanni Nabitta, tu doa tu Taif yang terkenal, makkedai akkattani ro paddoangenna, "E Puang, amo mawerre pasussaekkennaka, marejjippa rejjinna tujueka, assaleng de to mugellika Puang, lao tarimai." Barakka'na paddoangenna Nabitta iye, takko cellengngi punnana dare iyaro nonroi leppang. Pakkoro wiring dare leppang Nabitta bura-burai kasi uttuna, apa maccolo darana, Nabura-burai uttuna, cellengngi punnae dare Karisteng. Iyanaro nompoki assenyawa. Makkeda, "We, engka tau masessae." Gangkanna nobbi anak gurunna, itella Addas. "Eh, Addas, engkaro tau isaliweng palla liwe sussana he. Laoko muala baki, taroi dalima anggoro siba karoma mubawangngi kasi mupanrei. To maliwaseng makojo." Jajiro Addas loni mala baki, nataroi karoma dalima sibawa anggoro, nappa nabawang. To maliwaseng runtu anre. Iya bennengnge tau biasa mammaling-maling. Tapi nasaba iya Nabitta tania memang tau biasa, gangkanna de napaja maringerrang ko Puang Allah Ta'ala, tongengngi maliwaseng, tapi wettunna melo nanre ro buaero, mabbismillai jolo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi samarina. Jadi ko meki manre bua-bua iro bacana ro paddoangenna. Allahumma barik lana fi samarina. Iro ibaca ko bua melo yanre. Mabbismillah nappa nabaca paddoangenna manre bua. Makkedai Addas, "Eh, aga mubaca? Depa gaga tau ko kampongnge mabbaca-baca ko melo manre. Manre bawami tau ko manre, manre siba setangnge. Nappa nengka tau mabbaca-baca. Okkomi kampokku biasa wengkalinga, engka tau mabbaca-baca ko mi manre." Makkeda Nabitta, "Taniako pale tau Taib iko?" Nakkeda, "Taniaka." "Kenro kampong?" Nakkeda, "Okko Nainua, desana Musal." Makkedai Nabitta, "We, okko tu kampong Nainua, engka sisala padaoraneku okko tu pura monro, itella Yunus bin Matta." Nabi Yunus. Iyaro Addas tau caredde to. Nakkeda iyaro Yunus bin Matta nabi. Manengka sisala padaoroane iye, berarti nabi to iye. Ah, iyanaro nassabari gangkanna naudungngi limanna Nabitta, naudung sininna alena, nappa massahada, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadur Rasulullah." Tama sellengngi. Inilah orang pertama masuk Islam di Taif. Pabbura kacele yalengngi Nabitta moloi sussae, engka assele siddi yalengngi kasi. Gangkanna tamai Nabitta pemeng okko tana Mekka, kalimamang. Bettuangenna putus asa nisseng kada-kada napogau, de naga nisseng napogau. Okkoniro nobbi amurena Pangulutta Abbas sibawa Pangulutta Ali, tellui sibawa okkoro lengeng-lengeng ro yawana jompi ulawengnge ko tana Mekka. Mappikkiri kencang. Pikkirigi program kerja kada aga si wedding ipogau e. Ah, okkoniro wettu makkedai Puang Allah Ta'ala, "E Jibril, sibawako Mikail, telluko sibawa malaikat Israfil, nonnokko mualengnga atakku Muhammad. Naiya paggurui moloi yasengnge sussa. Meloka malengngi pakkakkasa iweddingngi napake tauwe sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala." Ah, iyanaro sempajangngero melo yalengngi Nabitta ro. Iyana sempajangnge. Nonnoko mualengnga atakku Muhammad lo paggurui pabbunganna sussae. Pattumpu'na sarekkininnawae. Pakkakkasa iweddingnge napake atae sisumpu sibawa Puang Allah Ta'ala. Nokko mualangnga. Oh, Cinampe. Malaikat Jibril, Mikail, sibawa Israfil. Iyaro malaikat Jibril napodangngi malaikat Mikailu sibawa Israfil. Makkeda, "Iye idi iye laisuroki malai atanna Puang Allah Ta'ala, melo siruntu Puang Allah Ta'ala. Naiyapa nawedding siruntu, wedding sita Puangnge sibawa atae, narekko mapaccippi." Jaji wettunna de'pa naibawai Muhammad mangolo ko Puang Allah Ta'ala, mesti laipaccingi jolo. Ipaccingi jolo. Jaji tania passurona Puang Allah Ta'ala iye, tania. Cuma inisiatifna malaikat Jibril makkada, melo suruntu ataina Puang Allah Ta'ala, mesti iyapa nawedding sita narekko mapaccingi. Makkedai malaikat Mikailu, "Aganna melo mupaccingi Muhammad, namosi tetti de'to gaga rotana. Aganna mupaccingi. Na de'gaga rotana, de'ga mapaccing ladde atinna Muhammad, de'ga rota-rota cedde mo mosi titti. De'to gaga, aganna mupaccingi." Makkedai malaikat Jibril, "De', amo mapaccing mesti to ipaccingi. Amo mapaccing mesti to ipaccingi." Nengka tu namana makkunraie yaseng bissai sara. Seng bissai sara tu pura memanni bissai paccingi balewe, paccappureng bissai sara si, mapaccing ni paccingi topa. Iyana napake. Nappani mancaji aggureng toi di makkada amo puraki dio massabung, massampo, iyako meloki massempajang, ajjenne'ki ha jolo. Ajjenne'ki ha jolo. Amo mapaccini pura dio, ajjenne tokki. Nabitta mapaccing memang. Melo sipaccingi. Mancaji laipue wettanna, naipassu atinna, ilampa-lampa atinna Muhammad, de memetto gaga carepa cedde mo. Tapi sarai naibissai wai Samsam, pura ibissai naikapu pemeng, nappa ipajokka. Iyaro wettunna melo ipenre Nabitta, de nalangsung ipenre, de. Tetapi ipajokkai jolo dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Okko mani Masjid Aqsa, Palestina, nappa sero menre. Magi nasero menre? Apa iyaro tana Mekka wettu ero makkedai ilmu astronomi, sillempuni siba Sidratul Muntaha. Sillempuni tana Mekka menre. Tapi maga sini pajokka Nabitta dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa? Okko mani Masjid Aqsa Palestina, nappa sero menre. Aga hikmahna koe? Nipajokka Nabitta. Makkeda gurutta, iyaro saba ampai pajokka Nabitta dari masjid ke masjid, nappa menre tarima sempajang, nasaba iyaro Nabitta akkacioreng. Melo iyaccinrolai. Iya bennengnge langsung Nabitta ipenre Sidratul Muntaha tarima sempajang, degaga umma'na mulle maccinrolai massempajang. Engka ga tau tappa melo menre? Terulle. Makanya Puang Allah Ta'ala makkibuarengngi syariat iyehe, ampai pajokka Nabitta e dari Masjid Haram ke Masjid Aqsa, nappa menre Sidratul Muntaha, naliweng pemmenre alam mustawa, tarima sempajang, nappa no. Aga hikmahna nipalette? Naipallaleng Nabitta dari masjid ke masjid. Mancaji kunci makkada iyaro idi umma'na Nabitta, narekko meloki makketta sempajatta, dahului dengan perjalanan dari masjid ke masjid, nappaki massempajang. Ulangi. Idi umma'na Nabi Muhammad to nassari pammase nasalamaka, ko meloki pakkattakeng sempajatta, addioloiwi dengan perjalanan dari masjid ke masjid. Pekko carana? Puraki mammiraja matu, messuni pole masigi e, bulu pabbulu, lo bolata. Iye matu ko subui, jokka sikki, tama masigi e pemeng. Berarti dari masjid ke masjid. Puraki massempajang subuh, assusi pole masigi. Lo kantoroe, nadapi loro ko kantoro, nengka mato masigi okkoro, tama sikki masigi. Puraki massempajang loro, keluar dari masjid di kantor. Iya ko assarai matu lettu i kampote, tama sikki masigitta massempajang. Pura assara assusiki dari masjid, magaribi matu losiki masigi. Berarti awali perjalanan dari masjid ke masjid, napattettongeng sempajang, iyanatu sempajang Puang Allah Ta'ala pakkattai. Itu hikmah. Ya. Jadi, asal meki massempajang, adakan perjalanan dari masjid ke masjid. Okkoki masigi massempajang, mabbere jama. Nah. Pura ipalettuni, pura ipajokka dari masjid ke masjid, menre'ni. Lettu Sidratul Muntaha, mallira-lira lettu yase. Amo malaikat Jibril, Mikail, Israfil, nakkada dena gaga, lettu'mi watasa'ta idi iye. Makkuka iya, kami hangus, iko naliwengi, naliwengi, makku manengngi. Iko na Muhammad menre. Jadi menre Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, okkoniro ipatarimaiya sempajang, nappa ipappato-patokeng, Muhammad, iyako mutarimai matu sempajangnge, rewe'ko pemeng okko linoe, aja mualengngi wettu appallebbangengngi magatti. Aja mualengngi wettu, asal lettu'ko ko linoe, pasipulungngi tau bage-bageangngi. Apa iye sempajangnge goncinna suruga. Goncinna suruga. Abbage-bageangngi magatti. Goncinna naraka, de' nialeng Nabitta. Niga pale malai? Setang latama mukka malai. Iyanatu bage-bage naduplikasi napamegai. Sininna iya manenna gau nacaccai Puang Allah Ta'ala, iya manatu goncinna naraka. Goncinna suruga siddi. Sempajang, as-salatu miftahul jannah. Appallebbangi magatti Muhammad ko lettu ko linoe. Pura tarima sempajangnge, lisuni. Lettu pemeng okko, lettu bolana, yolona ompo pajjarengnge. Lettui bolana, iyanaro natakkajenna lampe sipikkiriki. Lettu ele takkajenna mappikkiri. Aga si napikkiriki? Makkedai, pekko bateku pasipulu tau iye. Lau appallebbangengngi iye sempajangnge we, goncina suruga. Apa makkeda pasanna Puang Allah Ta'ala, aja mualengngi wettu, agatti ko pallebbangngi. Nah, iyaro mappikkiri kencang, pekko bateku pasipulu tau. Apa ko iya melo bawa tassiddi-siddi sibolana, tassiddi bolana, tassiddi, bu, etta panappa pura, na makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mualengngi wettu, pasijaki, pagattiki. Nah, ipekko bateku pasipulu tau lo podangngi. Makkomoro takkajenna lalo Abu Jahele. Makkedasi Abu Jahele, "E Nure, Muhammad Nure, magasi mutakkajenna je tu? Iyagaro mutakkajennekeng nasaba matei bainemu? Iyako iya maniro pajaini takkajenna lao pabbene po pemeng." Lao pabbene po. Aja nero musara nyawa, iya pa pabbene ko pemeng. Makkedai Nabitta, "Taniaji iro patakkajenna ka mure. Nakkeda aga pale? Nakkeda pole ka je napajokka Puang Allah Ta'ala wennie. Pole kega? Pole ka Masjid Haram, napajokka ka lokko Masjid Aqsa Palestina, nappa napenre yase Sidratul Muntaha, matteru menre alam mustawa, napatarimaiyangnga sempajang, iya wedding ipake goncingi suruga matu. Makkeda Abu Jahil, "Sianna mulao?" Nakkeda, "Wennie mana monrinna wettu Isae bennengngi makkokkoe." "Sianna mulisu pale?" Nakkeda, "Yolona mpo pajjarengnge." Makkedai atinna Abu Jahele, "Siponengngi tau Muhammad nappanna lao runtu bellena." Tapi onro accana Abu Jahele, de napabbelle silalona. Apa makkedai tanna, "Iyako sipattungka malo pabbelle, de naheba." Iyapo ko pasipulungengngi tau, nappa lo pabbelle, mega tau macacawaiwi, wedding pakasiri. Te, onro accana otakna Abu Jahele. Sipa'na tomi ana yaseng Abu Jahele. Padahal tau paccana. Aga yaseng Abu Jahele? Abu, ambo, Jahele, dongo. Iyako makkeda tu Abu Jahele, ambo dongo. Padahal liwa accana he, pikiranna kada, iyako sipattungka malo pabbelle de naheba. Meloka pasipulungengngi tau nappa lo pabbelle ko tengngana tau egae. Jadi gangkanna napodangngi, "Eh Muhammad, melo mogo pauwi iyetu bicarae onna, narekko lo pasipulungekko tau mega, nappa mupau." Makkedai atinna Nabitta, "Naiyanaro takkajennekeng pekko bateku pasipulung tau." Engka Abu Jahel makkeda, "Melo goppoi ko lo pasipulungko tau?" Nakkeda, "Iya." Sicocoi. Sicocoi. Gangkanna, de to nalangngi wettu Abu Jahel, iya moro wettu ero, tellumi sulapa nonroi gora, kan punggawa Abu Jahel. Tellumi sulapa nonroi gora, "Oi, sipulung manekko engka barita meyangkalinga pole langi." Oh, cinampa nasipulung pakkampongnge. Sipulung okko siddie lappa. Wettunna nasipulung tauwe, makkedani Abu Jahele, "Muhammad, enre'no. Menre okko onrong-onrong matanrewe, bennegini makkue mimbara, enre'no mimbara e Muhammad." Pauni ro mupadangnga onna'ro. Jaji iyanatu mpai makkedai passajarae, panitia pertama peringatan Isra dan Mi'raj adalah Abu Jahele. Apa alena pasipulung tau. Nappa menre Nabitta mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj yang pertama. Peringatanna mani. Apa purani mammiraja wenninnaro? Jaji elena peringatanna mani. Jaji ko engka tau makkeda, "Iyatu peringatan Isra Mi'raj bid'ah, de nengka napogau Nabitta." Jolo he. Ulangi gare baca-baca sejarah he. Nabitta ha jolo pertama tu mengadakan peringatan Isra dan Mi'raj. Alena jolo. Te. Alena pertama, menre nokkoro yase matanre-tanre, nappa napau. Poleka wennie napajokka Puang Allah Ta'ala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nappaka napenre Sidratul Muntaha, malliweppa menre sampai alam mustawa. Tarimaka sempajang, iyaro sempajangnge pakkakkasa wedding napake atae sisumpu Puang Allah Ta'ala. Iyaro sempajangnge weddingngi mancaji pabbunganna, pattumpunna sussae. Iyaro sempajangnge wedding toi mancaji goncinna suruga. Sempajangnge wedding toi mancaji goncinna sininna decengnge. Najelaskan maneng Nabitta peristiwa Isra dan mappamula mallalenna, nacarita lettu no. Makkedai Abu Jahel, "Sianna mupole Muhammad?" Nakkeda wenni mana. Monrinna wettu Isae bennengngi makkokkoe. Sianna mulisu, nakkeda yolona ompo pajjarengnge. Purai natutui peringatan Isra dan Mi'raj Nabitta noni, menre Abu Jahele massambutang. Aga sambutanna Abu Jahele? Jaji monro-monri sambutanna. Ya, boto nakkatu panitia monro yoloi. Abu Jahele monro-monriwi sambutanna. Aga sambutanna Abu Jahele? Makkeda, "E sininna pakkampongnge, mateppe' goha musedding mengkalinga bicaranna onna tau jangengngero? Mateppe' go musedding mengkalinga bicaranna onna tau jangengnge?" Iyaro wetturo nalele gelarna Nabitta dari Al-Amin, orang terpercaya, mancaji Al-Majnun, tau jangeng. Napenre limanna pangulutta Abu Bakar. Iya, mateppe'ka. Makkeda Abu Jahal, "Magi mateppe'?" Nakkeda, "Siponengngi tau Muhammad de nengka nabbelle. Yapo tu idi, demi nengka nairuntu bellewe. Yapo Nabitta de metto nengka nabbelle, aja memeng nairuntu e, de metto nengka nabbelle. Jaji amoci nampe panola, naiya tu napauwe mateppe toa." Maka okkoniro diberi gelar Abu Bakar As-Siddiq. Mammulangngi mappattongeng. Te, yaseng As-Siddiq. Iye wawanna Abu Jahele de siseng namelo tama akkalenna. Apa pada narekengngi makkedae, perjalanangnge tana Mekka lokko Palestina, iyako onta ipake, 2 mpuleng nappa lettu. Iyako malalisui tauwe, pepe, 4 bulan. 4 mpuleng pa. Depa nerekeng menre'ro. Ji gangkanna makkedai wawanna iyaro Abu Jahel ero, "Ai, dena, de siseng nametta makkalenna." Makkedai Nabitta, "Amure, taniaje iya mallaleng, Puang Allah Ta'ala pallalengnga. Iyampai masijakka, iya cobanna iya mallaleng, onta lipake 4 mpuleng malalisu, tapi iya ipajokka ma." Ai, dena metta makkalenna Abu Jahele. Okka Penrang, start tette 3. Lettuka okko tette 6. Te, bari 3 jang wola. Engka bere-bere maccinro lokko kantokku. Iya to lettu Bulu Pabbulu, luppa inno. Bere-berena Penrang siruntu bere-berena Bulu Pabbulu. Makkedai bere-berena Bulu Pabbulu, "Weh, bere-bere pendatang. Pole kega ko?" Nakkeda, "Pole ka Penrang." Sianna mupole? Nakkeda, "Tette 3 salai Penrang, silaloku lettu e tette 6." Makkedai bere-berena Bulu Pabbulu, "Ai, balle-balle iye bere-berena Penrang." Magi saba nakkoro? Paddekenna bere-berena Bulu Pabbulu, iyako bere-bere mallaleng pole Penrang lettu Sengkang, kira-kira siampuleng nappa lettu. Upa ko nalejja oto, pa mega pakkappa yola. Ai, dewa teppe. Makkedai bere-berena Penrang, "Deje nawedding de muteppe ria. Apa iyaro iya tania mallaleng pole Penrang. Maccinrola mako kantonna ustaz e. Namangotoi ustaz e. Iya 3 jam ulettu." Makkeda bere-berena Bulu Pabbulu, "Wah, cocok mateppe ka ko makkuitu. Nala akkalengnge. Wasengngi ko mallaleng." Iyapo Abu Jahil ipodang makkoro leng penjelasan makkeda, "De tania mallaleng amure, ipallaleng ma Puang Allah Ta'ala pallalengnga." Deje namelo mateppe. Ah, iyanaro niaseng Abu Jahil, ambo dongo. Apa tidak mau menerima kebenaran. Jiko engka tau de namelo tarima anu tongeng, iya mopa tu ante-ante naupa Abu Jahil. Sininna masalah malebbi engka hadere. Yang paling parah, iye lo tangngae. Meloi mateppe, de to natama kalenna. Meloi mappabbelle, de to je nengka nabbelle Nabitta. Iyana lettu makkokkoe marommo mopa nappangewangi tauwe. Makkeda, "Iya gajero ammirajakenna Nabitta, nyawana miga haje bawangngi penre, yaregi lollo watakkalei." Engka lalo makkeda, "Ai, katulu-tulumi je kapang." Jadi tellu versi tu. Engka makkeda nyawanami, ipalolami ko idi, engka to makkeda lollo watakkale, engka to makkeda mannippimi. Iye makkedai mannippimi, katulu-tulumi, engka gare haddese naruntu. Iye napessue pangulutta Aisyah. Makkedai pangulutta Aisyah, iyaro wettunna mammiraje Nabitta engka mua siattulampengeng. Engka mua matinro sibawa. Jadi makkedai tau mengkalingai ro haddese berarti katulu-tulumi tu pale engka mui tu matinro de. Makkokkoe mega na ahli hadis. Dikaji hadis. Ternyata ero haddese ero, ternyata haddese palsu. Magi na haddese palsu? Wettunna mammiraje Nabitta, depa nasipubene Nabitta sibawa pangulutta Aisyah. Utanaiki gare, Pak, cocok ko pale siattulampengeng makkunrai roanewe. Matinro, ko depa napura siala sipubene. Cocok ga? Iya ko paccanringeng cocok. Dena mungkin Nabitta mattulampeng okko pangulutta Aisyah, depa napura ipubene, biccu mopi Aisyah wettuero. Berarti hadis, hadis palsu. Aja na gaga makkeda peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi karena mimpi. Tuh, degaga. Iya makkeda nyawanami, iyaro de tama kalenna. Wawanna Abu Jahele. Iya tosi makkeda nyawana lollo watakkalena, iyanahe jumhur ulama. Yasengnge jumhur ulama, kebanyakan ulama berpendapat makkedae peristiwa Isra dan Mi'raj terjadi karena ruh dan jasadnya Nabi. Pertama, gurutta Ja'far Al-Barasanji. Makkedai gurutta Ja'far, ilalenna kitta Barasanjinna, "Tsumma usriya bi ruhihi wa jasadihi yaqadatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Nainappai pallaleng nyawana Muhammad, nyawana lollo watakkalena Muhammad manessa pole Masjid Haram lao Masjid Aqsa, manessa laipenre Sidratul Muntaha, tarima sempajang nappenno. Iyaro menurut gurutta Ja'far ilalenna Barasanji. Makkada nyawana lollo watakkalena Muhammad manessai pallaleng, nappai penre tarima sempajang. Yang kedua, Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng almarhum, mantan Ketua Majelis Ulama Sulawesi Selatan tahun 80-an. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, aja naji gaga temmateppe makkeda nyawana lollo watakkalena Nabitta ipenre mammiraja tarima sempajang. Puang Allah Ta'ala sendiri paui. Subhanalladzi asra bi abdihi. Puang Allah Ta'ala masero paccingngi napallalengngi atanna. Kega yaseng atanna Puang Allah Ta'ala? Nabahasi gurutta makkeda iyaro yasengnge ata, atanna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau iye maccae massompa. Tau iye maccae massompa. Amo tau ko de namacca massompa, tania to atanna Puang Allah Ta'ala, innare miga ata. Naiya topa namacca massompa tauwe, narekko engka nyawana, engka to watakkalena sibawa topi. Amo engka nyawana, engka watakkalena, tapi massarai. Tania to ata senna, Pak, de nulle massempa. Tanaiki gare iya ko bulu pabbulu, ko engka nyawa, nyawami bawang, na degaga watakkalena, aga senna? Setang. Nyawami bawang na degaga watakkalena, iya kokkoi Penrang makkeda tauwe wariala. Kega siaseng wariala, pabbicara to riolo iyaro. Engka tu biasa ko yobi pukatte mabbaca doang. Pukatte duang rupa je baca doang he. Iye ciddiewe baca doang salama, bettuangenna tau tuo melo ilo doang na salama. Iye siddie baca doang wariala. Bettuanna wariala, iyaro neneku mateni pura lemma watakkalena. Nyawana meni melo ilo doangeng, iyaro riaseng baca doang wariala. Magi naillo doang warialae? Nasaba de nulle millo doangngi. Makanya idi millo doangengngi. Idi bacangngi doang, idi suroi Pu Imang bacangngi doang warialata. Apa de nakasi nulle millo doangngi. Millo doangnge lagi de nullei, apalagi massompae. Berarti ko nyawami bawang dega watakkalena, de naiyaseng ata. Apa de nulle massompae. Millo doangnge lagi de. Jaji ero makkeda nyawana bang ipenre, na makkeda Puang Allah Taala upenre atakku, berarti nasala iye. De na ata ko nyawami bawang. Te. Sigilingenna, iya tosi ko engka watakkale na degaga nyawana, aga tosi asenna? Pocong. Te. Wuju. Te. Iye sengnge wuju, amo passempajang, mattengngangngi massempajang, tappa mancaji wuju. Massara nyawana, amo tettong massempajang, tappa lennye nyawana, tappa mabuang. Mattengngangngi massempajang, de nalettu sempajanna tappa mabuang. Makanya ko sellengngi namate, assempajangngi, bara iya semmupi ata. Apa ko deni assempajangngi, tania ata, amo passempajang. Makanya ko engka selleng mate, assempajangngi, bara masih hamba. Apa tania ata ko dena sempajang. Jadi ko engka tau melo to yaseng ata, na de nulle massempajangnge, sure liu ni assempajangngi. Makkomi ro jalan keluarna ro, Bapak. De na cocok yaseng ata te ko dena sempajang. Watakkalena dega nyawana dena massempajangnge, maka watakkale dega nyawa, tania ata, tania ipenre. Tapi ipenre'e adalah ata, berarti Muhammad yang terdiri dari ruh dan jasad. Garis bawahi didi makokke makkeda aja naga mappangiwangi he. Ateppa bawanni makkeda nyawana lolo watakkalena laipallaleng, Puang Allah Taala pallalengngi, titik. Aja tapatama yakkalo kuro tujunna ro. Melo maniala, aga iyaro napoleang Nabitta pole mammiraja? Sempajang. Iye sempajangnge nasuroki Puang Allah Taala pogau'i, mammesse-messe deceng ri aleta. Engka gamma berpendapat makkeda, "Ai, de umelo iya massempajang ko yobbika." Apa engka to tu makkoro? Magai nakkeda nale matu appalakku iyaro mubbieka? De. Amo nobbiki tauwe tette appalatta lolongeng, de nakurangi Puang Allah Taala, cuma yalengngi kelebihan iyaro to mubbieki, apa alena makkuraga nobbiki. De umelo massempajang, nalagammai nabagegai Puang Allah Taala matu. Oh, de sisa gaga, manessa decetta maneng. Te. Engka tukang kayu pakkibua bola. Napodangngi punggawana. Punggawa, mappisauna jolo iya mattukang makkibua bola, matoana, melona pensiun. Pa matoana. Makkedai punggawana, "Tulungnga, akkibbuaki jolo bola ciddipa. Nappaki paja. Nakkeda, "Yo pale, taroni." Jaji makkibua bola ni buttukangnge pemeng. Depa najaji paja yolo, makkibua bola ciddi. Iyaro batena makkibua bola, dena nakkattaiwi, apa mage makkedai tanna amo maga melotona paja. Jaji asal nabbua mani. Jaji, tapi sikiru-kiruang. Sikiru-kiruang, jaji. Napodangngi punggawana. "Eh, punggawa, jajini bolae pura wabbua, engkani jajini." "Eh, pensiunna to, pajana." Makkedai punggawana, "Iya, pensiunni, pajaini. Tapi iyatu bola tabbua e monrie, alani anutta memeng." Maga kira-kira? Nasessa alena ihe tukangnge. Makkeda bennengnge wissai makkeda aleku mopa le wabbuar, lo pakanjaki memenni. Lau pile memenni aju makanja, nappa lau pasang, de lau pasangi kirue. Bennengnge wissai makkeda anukku mopa le. Wasenni abbua bawanni salai. Makkuatoni Puang Allah Ta'ala he. Iyako nasuroki massempajang, aja taccule-culei sempajatta, pakanjaki memenni, pagelloki memenni. Aja taccule-culei sempajangnge. Kega yaseng deni accule-cule sempajangnge? Iyako massempajaki akkacioki okko Nabitta. Maga batena Nabitta massempajang? Pammula wettu. Okko onroanna tauwe bang, mabbere jama'i Nabitta. Iye tellue sepakat para ulama, degaga sisala. Makkeda Nabitta massempajang pammula wettu, onroanna tauwe bang, masigi atau musalla, mabbere jama. Iye tellue. Najamingi Puang Allah Ta'ala, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima." Nigi-nigi tau turusi Puang Allah Ta'ala nennia surona, tau pakala, pakala loppo. Sempajangnge passurona Puang Allah Ta'ala. Mabbere jama'e, akkacioreng ri Nabitta. Jaji nigi-nigi tau massempajang, nasibai bere jama, berarti naturusi Puang Allah Ta'ala, makkacio ko Nabitta. Faqad faza fauzan azima. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iyanatu tau pakala, pakala loppoi. Pakala, pakala loppoi. Jadi pada tona lawan tukang kayue bennengnge napakanjaki memangngi bola nabbuae, pakala loppoi. Saro loppoi. Pekko batewe pakessingi sempajangnge, abbere jamaki. Iyako mabbere jama'i tauwe najamingngi Puang Allah Ta'ala, natarima mabborongeng. Natarima mabborongeng, pada ko lona melliki lasse, siampisa. Sininna agaga tamai ampisa yelli maneng, engka daunna tama yelli to, engka pattunrungenna tama yelli to, engka bere-bere tama yessatto. Yelli maneng sininna tamae, makkotoro ko mabbere jama, sininna engkae mabbere jama, itarima maneng sempajanna. Natarima mabborongeng Puang Allah Ta'ala. Engka tau de nissengngi mangajie. De nissengngi mangajie, tapi kelebihanna tuli mabbere jama ko massempajangngi. Bacana Pu Ima, bacana tona. Yeko engka tau de nissengngi mangajie namelo sukku sempajanna, laoki mabbere jama. Engka tau ko massempajangngi tuli lesse paringerranna. Allahu Akbar. Yako puraka massempajang meka lo pasae. Leppa tona makkamaja lampu. Melli tona lasuna. Massempajang ro, lettu pasae nawa-nawanna. Engkaga makkuaro? Penre gare limanna. Iya mana namainga roko mani Pu Imang. Allahu, massempajang apa le? Roko toni. Assa sempajanna. Magi nassa? Paringerranna Pu Imang, paringerranna tona. Ite kessinna. Tapi coba gare caleleta makkuaro. Allahu Akbar. Ko puraka massempajang meka lo pasae. Makkamaja lampu tona, melli tona lasuna. Nappa je sedding mellikku cappusi, bara bali bolaku jero mala taccedde. Sianrakappa sionna ro. Bennengnge oto tabbali caleleta dega turungiki. Iya poko mabbere jamaki sewewayangngi tauwe. Takkalupai Pu Imang engka paringerrangngi, itarima manessi. Takkalupai munrinna Pu Imang engka sunna masigi maringerrang, itarima manessi. Laporan terakhir malaikat engka siddi masigi Puang takkalupa maneng mappammula imang lettu makmum. Kenro massempajang, oke bolata Puang. Pakkalipui jolo sempajanna, nappa mulaporo appalanna ko iya. Sininna masalah malebbi gaji. Jadi cara untuk pakessingi sempajangnge, abbere jamaki wassempajakki. Maka Puang Allah Ta'ala janciki, "Faqad faza fauzan azima." Iyanatu tau pakala, pakala loppoi. Sininna masalah malebbi. Oleh karena itu, mammagi manengngi apatiroang Puang Allah Ta'ala. Ala hikmana Isra Mi'raj e. Allalekki jolo dari masjid ke masjid, nappa massempajang. Abbere jamaki ko massempajakki, insya Allah nawerengngi Puang Allah Ta'ala hadiah loppo, maloppopi naiya anu maloppoe, maga loppona Puang Allah Ta'ala, makkotoro loppona hadiana pabbere jamae. Mammagi-magi napaturungi Puang Allah Ta'ala hidayah, nariulle pakkamalakengngi. Wedding tokki siampe-ampereng, siobbi-obbi untuk roaki masigita. Nasaba iye maroaki masigie, itulah diakui oleh Allah menjadi orang beriman. Mammagi-magi napaturungi Puang Allah Ta'ala hidayah. Mari kita sama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya awwalal awwalin, ya akhiral akhirin, ya dzal quwwatal matin, ya rahimal masakin, irhamna ya arhamar rahimin. Rabbighfir lana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma rzuqna imanan kamilan wa yaqinan shadiqan wa ilman nafi'an wa rizqan halalan thayyibatan mubarak. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma hdina wahdi bina wahdin nasa jami'a waj'alna sababan liman ihtada. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.